Allah subhanahu wa taala komo yaxare yogo a gire ɲaxaren palla na kati kine. A ta dangane a ti lemme. A ta ga na ɲi gongonde. A ga na ɲi yaxare da gan corono yugo halle a ga toxi haban kandi, ɲinin ke ma ɲi yaxinan pabay. Nxa ga na ɲi gongonde ga heti, a ga yaxare ya haqire yanqandini, an ke ma bezo gongonde. A ti nxa ŋa gongono an ga na daga an kinan kandi, an na ɲa n kina dangani komo yaxare ŋa, a na ɲa n da komo yugo. An na ɲa n kina dangani ŋiɲe ŋa, an kina na ɲa n dangani kammu ŋa. An ga na daga an kina, an na digamun terinka, an na newundindada, an na n kina naburen korosi, an na n kina famin korosi, an na n kina raga, an na korosi, hoho ga torondo, an na maxa ken dabari. A ti an kina yaxen ga nta hoho mulla, an maxa ken ŋara an kamma. An kina nuxunnen ga nta tima bure be mulla, an maxa ken tima bure ŋara an ŋa. A ti an kina ga na confiance an ŋa, a ga na dunte ŋa xun caxa an ŋa, a ga da gundo be raga a ga da konanda, an na maxa ken gundo borto sere da. A ti pasi an ga na an kina gundo laga an ga da borto, an kina dunte ŋa xo an taxa saxa an ŋa xadi. A ti maxa an kina kuta. An ga na an kina kuta, an na sondo melli xiniya. A ti lemme, a ti ŋa n gongono suxe ŋa, parce que suxe ɲa ni yaxare ŋa lempo laxe ŋa, suxu moxo bure. Izen, an na an kina raga, an na terinka.